Panalangin kang Apung Mamakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring lingasngas at pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring bage liligalig king pusu at kaisipan ku, kambe ring pamangailangan da ring taung kaluguran ku, kambe ring pamikasala't kainan ku, kambe ring mabule kung kasalpantayanan, kambe ning matbud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, ban kalupa na, atagkil ke agyang ing laylayan na mu ning imalan mu at kumayap ku. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang taung makiketung, ban tagkilan mu ku't pakayapan, ban linisan mu ku kaladua't katawan, ban dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ding pakamalan ku king bie, kalupa da retang taung memitbit ketang paralitiku at memusbus king bubungan, bang ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man pu, Ginu, buri ku sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, ban ila man damdaman do ring amanu mung makapasno, at ban ing upaya ning kalam mu munye bayung sikanan karing tud dang mangalgal at maybug dang masiralu. Ban e na la mitakid pasibayu o malili king paglakad da. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, nung makananu na kang lepitan nitang babaing Cananea a megmakalunus alang-alang king masakit a anak na, at menalig king degulan ning pusu mu, ning lunus mu, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag ibat king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka, kalupa na nitang babaing mikasala, a ume da nang basibasan detang taung mapanusga. Uling balu kung mapaglunus ka, at ika mung bukud ing makapangatmu king kakulangan ku. Ika mung bukud ing makapanakap king kamarinayan ku. Ika mung bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalugmuk ku. Lalapit ku keka, kalupa nang San Pedro, inyang pepakit ka kaya at maybug yang lumbug king dine na. Inyang inagkat meng mengan at mipasyag pasibayu king lugud na, sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka, antimo retang alagad king Emaus, ban kalupa da, akayabe da ka king paglakad ku. Atalastas ku ing sablang mangapalyari king bie ku, at ban kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralumdum, mikapali ya at miaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasulu da ka, Brothers and sisters, yabe tala king misang iti ding makatuking kayaduanan. Kapasalamatan da ri Alianigi and Torno family, Amelita Valizer, Doctor Conrado Valizer, Paulo Hizon and family, Eder and Aniel Dizon and family, Angelita Bautista, Bautista family, Lorenzo and Hizon family, Ernesto and Mila Dizon, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Yoli Pineda, George Joyce Miranda, CJ Chloe Miranda, Mariquita Villanueva and family, Warren Baksik and family, Lori Jane Bagtas, Lawrence Urma and family, Susana Pineda, Eloisa Pineda, Melchor Pineda, Cecilia De Castro and family, Marian Acorda, Acorda family, Mr. and Mrs. Percival Sapanta. Special intention of Josefina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Richard and Chona Yumul and family, Christine Ann Malig, Edward Joseph and Eric Joseph Malig, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Justo de las Alas, Dennis and Yoli Pineda, Lilia Pineda, Puring Miranda, Danico Kim Pineda, Dale Jess Pineda, Rolly Gina Miranda, Risa Del Mendoza, Dolly Dagi Salalila, Jimmy Pagyo, Sarah Joy Cuenca, Gino Cali Pacho, Maria Jesusa Mariano, Jenny Pascual, Jerry Pingol, Rosan Pascual, Eder and Enil Dizon and family, Angelita Bautista, Bautista family, Lorenzo and Dizon family, Ernesto and Mila Dizon, Ruben and Trixie Henson and family, Jay and Lorna Bagtas, Carlota Samson and family, Della J. Clothing Shop, Enriquez and Tanueco family, Rosalia Erese. Para king malagwang kapaldanan da ri Mary Ann Nelmida, Estela Lorenzo, Ernesto Dizon, Katrina Heneza, Joan Carmona, Eleuterio Valencia, Carlos Pateño Jr., Arcely Mabanglo, Sia Mabanglo, Romel Sarmiento, Kenny Worry, Ronnie Sarmiento, Leilani Nalus, Amor Nalus, Eric Sibog. Para kareng kaladua da ri Sister Amelia Sarmiento, OP, Constancio, Escolastica, Jesus, Rogelio, Ernesto, Pedro, Concordia, Agida, Pepe, Junior, Benedict, Yusop Rason, Lolita Panlilio, Vicky Manalili, Rogelio Deirit, Patricia Deirit, Leticia Lotibo, Romeo Caringal, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Roel de las Alas, Eileen Buñag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Regina de Caico, Julian de Caico Jr., Ruben Henson Sr., Rupo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Gueco, Cecil Tubiera, Himan Bihon, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Alan Janaski, Rupo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Gueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Genesencia Siatana, Manding Labuyo, Res Vincent de Castro, Wainer Nepomuceno, Gloria Songco, Teresita Sicangco, Oscar Herrera, Angel Miklat, Constancia Herrera, Lucia Sidra Calma, Eddie Gloria Gueco, Aurelia Bantug, Roger Capati, Josepina Enriquez. Ipangadi tala ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan keng pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu ngeni, Reverend Father Rafael de la Cruz. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad king Ginu, keng kekatang ebanghelyo ngeni, tungkul ya keng pipumpunan na ning Ginu tang Jesucristo. E pindamdaman tala retang dakal a lagyu. Manibat, kang Abraham, angga na keng mibait ya ing Ginu tang Jesucristo. Buri nang sabian, ing Ginu tang Jesucristo, ya ing mipangakung datang anting Messiah. At buri na naman sabian na Jesus, e nya kabud menibatan ya nukarin, ha? Menibatan ya keng metung a lahi, anya pin tune yang tau. Maniwala tamu na Jesus, tune yang Dios, ampong tune yang tau. Tibuang pamagsadya tamu, sisian tala para miging kasalanan tamu, manyatang patawad. Ya kastam, yagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. A Ibpa ming miglalang at talapanatbus ning katawan, birian mung mikatau yang tau ing kekang amanu king sepupunan nang Mariang kapilan man Birhen. King pamakiagum na king kekaming pangatau, ipagkalaman keng mirakayanan king kekang pangaDios, uling iya ing mabibie at magari kambe mu at ing Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Inaus nong Jacob ding anak na at ngana karela, Lumapit kayu at makiramdam, o anak nang Jacob, pakiramdaman ye ing Israel a tata yu. Ika naman, Juda, purian da ka, at duku la keka ring kapatad mu. Kasalang mu, tatalnan mu la batal. Juda, anak ka waring leon, pasibayu kang makasalikut, kaybat mung mekamate, leon kang magpainawa, e na lalapitan ning ninuman. E ya mako misan man ing sentru kang Juda, ni ing simbuli ning kayupayan na. Angga king datang ya itang talan king sentru mu, a sukat dang panintunan ding tau. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan. O Dios ko, ing kekang ari, keka yang turuanan matul, alang pamangabiran. King kekang ustisya, dakayanan me sana, bang king mitmung katuliran, keka yang pamahalan, ing keyang balayan, karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan. Manana sana ing labuad, magkalub yang dakal a kanuan, at keyang mag-ari ing katuliran. Ipamingwa na sana ning ari ing katuliran da ring atyu king kakaluluan, ning king kagipitan, keya lang saupan. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan. Laganap sa ing kapayapan, anting saslag a bulan. Mag-ari ya sa karing mingat-mangatbang dagat, at manibat king ulug Eufrates, angga king sikoti ning yatu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan. E ya sa makalingwan ing keyang lagyu kapilan man, at manatili ing keyang kabantugan kalupa ning aldo. Manana sanang deng bansa, aduan da ing bendisyun ning Dios, anting gewa ning ari. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan. Parangalan taya ing mayap a balita. Mika keni kabiasnan ning kekatang Dios a kakatas-katasan, mantabay ka king pamaglakbe kambe ning upaya at lugud, ituru mu keng lumakad karing daklat ning beluan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Iti ing listahan piyakitan karing pipumpunan nang Jesucristo, a menibat king lahi nang David, i David a palipi nang Abraham. I Abraham, anak ne Isaac, i Isaac, anak ne Jacob, i Jacob, anak na la ri Juda ampon ding kapatad na. Juda, anak na la kang Tamar di Fares at Zara. I Fares, anak ne i Esrom. I Esrom, anak ne i Aran. I Aran, anak ne i Aminadab. I Aminadab, anak ne i Naason. I Naason, anak ne i Salmon. I Salmon, anak ne i Boaz kang Rahab. I Boaz, anak ne kang Ruth i Obed. I Obed, anak ne i Jesse. I Jesse, anak ne i Aring David. I David, anak ne i Solomon, ing meging asawa nang Urias. I Solomon, anak ne i Roboam. I Roboam, anak ne i Abias. I Abias, anak ne i Asa. I Asa, anak ne i Josafat. I Josafat, anak ne i Joram. I Joram, anak ne i Ozias. I Ozias, anak ne i Jotam. I Jotam, anak ne i Acaz. I Acaz, anak ne i Ezekias. I Ezekias, anak ne i Manase. I Manase, anak ne i Amon. I Amon, anak ne i Josias. I Josias, anak ne i Jeconias ampo ding kayang kapatad. Kanita milyari pangadala ra ding Israelita anting bihab karing Babilonia. Kaybat na ning pangadala ra ding Israelita anting bihab karing Babilonia, i Jeconias a anak ne i Salatiel. I Salatiel a anak ne i Zorobabel. I Zorobabel a anak ne i Abiud. I Abiud a anak ne i Eliakim. I Eliakim a anak ne i Azor. I Azor a anak ne i Sadok. I Sadok a anak ne i Akim. I Akim a anak ne i Eliud. I Eliud a anak ne i Eleazar. I Eleazar a anak ne i Matan. I Matan a anak ne i Jacob. I Jacob, ya ing tata nang Jose, asawa nang Maria. I Maria, yang ima nang Jesus, a mayaus Kristo. Ing eganagana, 14 ding lahi manibat kang Abraham angga kang David. 14 ding lahi manibat kang David angga king pangadala ra ding Israelita anting bihag karing Babilonia. At 14 ding lahing manibat king pangadala ra ding Israel anting bihag karing Babilonia angga king pangabait nang Kristo. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pakamalan a kapatad ning Ginu tang Jesucristo. E ko pu sinawang mekiramdam. Aku sinawa ku mamasa e. Bisa kong mamiling lagyu. Halimbawa, atin kang baby, buri meng pabinyag, o yan. Lawen ye itang December 17. Dakal la pung lagyu. Antimo, metung kareng buri ku nga, buri keni itang Zerubbabel. Ha? Ala ku pang binidyagan a Zerubbabel. Pero santing na, ne? Zerubbabel, Z, ne? Deni pu reng pipumpunan ning Ginu tang Jesucristo. Ano karakal, ne? Manibat kang Abraham. Itamu kaya, ala tamu managanaka kareng pipumpunan tamu. Siguru ing balu ku mu itang apu keng tud e, na. O, keng talampakan atin. Istu ita, ita talampakan o paglokuan la mu? Atin pa, keng tud. Ita mu ing balu tamu, pilan ya ita. Itang apu, naka itang ima na ning kekatang apu, ita mu ing balu tamu. Oneng deng Hudyu, isipan mu ini. Pilan generations, thousands of years ini, ing pisabian ta ken. O yan, marahil deng Hudyu, pakamalan do reng karelang elders, deng mangatua na. Isipan mung balu do pa. E? Anya pin ing maging topic ku ini, simple ya. Ing Christmas, e ya mu kareng anak, ne pa naman kareng atin nang edad. O, yan, ha. Mapilan aldo kanyan, damdaman tala ing istorya nang Elizabeth ampo i Zacarias, ha? Matua no pu reni. Itang metung expired ya pa. E ne malyaring manganak, o neng mikayanak la. Ing meging bunga na, wa pin ing Juan Bautista. Ha? Neng kai pin, istung Pasku makanyan, akalingwan tala reng kekatang apu, na, lola, lolo. Kasi maka-concentrate tamu kareng anak, e. Makananu talang pamatulan deng anak. Pero kailangan mu naman isipan tamu nung makananu talang pamatulan deng lolo tamu ampong lola. Ha? O yan, ha? Aganaka ke itang nung makadestino ku pu keni king Santa Fe. Aganaka ku masala keng isip ku na ating minta kanaku, ana, Among, ing kekaming apu, lola, mabibina ya pu. Atin ing 24, December 24. Munta ku uling buri ku la naman pamatulan deng tau, e. O na, diyan 24, December 24. O sige aku, panayan ku saguli, puntalan tayu. Karas ku karin, makakera ing matua, makapalibut ya. Kareng pakamalan na keng bie. Aning masanting, ne? Potang ating mamamate kareng lolo ampong lola, makapadurut ya kareng kayang anak, kareng kayang apu. Itang wali ku pu, nurse ya, neng kai ating kanung mamamate hospital, neng kai ala man tau. O ya metung ya. Anya pin neng kai, deng pamanan da reng asu ampong pusa. Ilang magmana. Well, ita, nung miras ku keng bale, ikut ku na makapiak ya. Singap-singap ya. Mawali niyang ke, penalangin ke. Kaybat keng panalangin, penalangin aku, tining pota Pasku na aku. Dinan ye ing regalo ing kekayung lola aku. Regalo. Wa. Dinan ye aku. Pota e ne miras pota aku. Pota e ne miras Pasku pin. Na, sisingap ne mu. Dinan ye regalo aku. O nanu pung bie mi? Dinan ye pera aku. Pera. Itang gamat na. O, dininan deng pera keng gamat na. Aba? Kabira-bira, biklat no reng mata na. Biklat no reng mata na. Mipakurut kami, e. Nakaya ku, magpasku ya pa yan aku. Bakit? Balu no pa reng pera aku. E, ikit, mibuklat ya mata na kay. Ana. Ana, dinan yu kung pamangan, ana. O yan. Mesikan ya. Bala da dugu, e ne miras Pasku, miras ya. Makanyan mu kanaku, Among, salamat pu. Talagang maniwala ke pu keng sakramento na ning pamaglanya. Mesikan ya ing kekaming apu, ana. Tutu aku, maniwala kayu aku. Pota ka lang ing mimiesikanan pasibayu kaya, itang perang kenayu keng kayang gamat aku. O yan. Nya pin, deng kekatang mangatua, e tala kakalingwan, e ning Pasku. E tala, ne kaya kasi makakalingwan la, pamatulan tala. Dinan talang saya. O, dinan talang saya. Masakit man ya se matua, ne? Nakai pagsilbian da la, nakai palmuran da ka pa e. Nakaya ku. Aku kareng manyese matua, e ko migaganaka, aku, mipunta ku keng banua ku. Na, wa, masakit. Na, palage ku pu deng kekatang kapatad atin nang edad, makayabe la ketang ausan na ning Ginu na, nanu man depatan yu kareng pekamalati kareng kapatad yu, depatan yu kanaku. Ha? They are among the least of our brothers and sisters. O yan, ha? Neng kayi pin, neng aliwa, makalunus la kabilyan. Ha? Nya pin, ita pin, ining Pasku, pamatulan tala. Sikasuan tala, regaluan tala. Balu yu bakit? Uling tumua tamu naman. Tumua tamu naman, kawangis na. Tsaka, ing Dios, diang nanu ka pa kabilyan, diang nanu ka pa pangatau, matua ka man o anak, ing balang metung kekatamu, anak na katamu ning Dios. Ing balang metung kekatamu, maulaga ya. O neng ini pin, deng kekatang kapatad, atin nang edad, dapat lang pansinan at dinan talang tula, lakwas na ngening Paskung daratang. Talakad ko pu yan e. Manalangin tamu king Dios, a Ibpa tamung atsu banua, mitubud king kayang Anak kekatamu, ban iligtas na katamu, at gawang talapagmana king ligaya karing banua. Pakibat, Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Bang ing Santa Iglesia, kapamilatan ning kayang pamanaral at alimbawa, parati yang maging manimuna king pamaglualu king matulid ding kalulu, uling anak no ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Bang maniwala ya kang Kristo ing yatu at tanggapan ing aluk nang kaligtasan at dibinung panganak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Bang ning sablang pamilya, tanggapan de karing pibale-bale ra i Kristong Talapagligtas, at mibibie la anting karapat-dapat anak na ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Bang itamu ngan, parati tayang pakamalan ing kalam nang kaligtasang Kristo at ing dibinung pangayanak na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, pamanatilian me king lugud mu ing balayan a inatbus nang Kristong kekang Anak. Saupan mu ngan ding kekang anak, mibie-bie anting tapat nang galame ning kekang pamilya, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu. Maring kakut kekayung daun, matanggap la sa arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, panuanan mu sana reting ain ning kekang Santa Iglesia, at kapamilatan na niting Eukaristia, ibayu na kami king tinape ibat banua, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Salamatan taya ing Ginung Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati naman karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang, dela ne ing Indung Birhen king kayang sepupunan, kambe na ning alang kasimparang lugud. Sadya nang Juan a latap a minyag ing kayang panyatang, at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitwan na katang tula ngening pagsadyan tayang pagmasyan ing misteryo ning kayang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katamung masigasig makabante at manalangin, kabang deng pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi kekang ligaya, at makiabe lang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi ing pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami milyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, at binie ne ing kalis kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, para karing sablang tau, ban keta ipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ngeni ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad king arapan mu ban sumuyu keka. Pakumbaba ming pagamuan, ikami ngan sanang sulu-sulu king katawan at daya nang Kristo. Punan na kaming ating metung ning Espiritu Santo. Para kanami, O Ibpa, Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, mamiganap ya king lugud. Kambe ning kekaming Papa Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, ding sablang pari. Manakan mu la naman ing kapatad mi pepainawa na at mananaya king subling mie, ing sablang meyangu na bie. Ing tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, mankayabe Nuan a Virgen Maria, a Indu ning Dios, San Jose, ning apostol at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian keka ban ning panaun, ing purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kayabe ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan ing mangga man king alang angga. Timong pamilya na ning Dios, manalangin tamu king Ibpa karing amanung tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ing kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kami ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Ku kekayu, masaba balikdan ing kekaming kasalanan, laban ning kasalpantayanan ning kekang Iglesia, lumayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, milako king kasalanan ning yatu. Mapalad ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakalwan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisametung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panalangin nang Papa Francisco king pandemya. King mitmung kapakumbaban, siklaud tamu at aduan ta king Dios na sana pupusanan na iting pandemya. Alang anggang Ibpa, bang ausan mi pansin ing tau, pepatuknangan me saguli ing kimut ning yatu. Pepatahimik mu ing kangye a ikami mismu ing makirapat. Pepagkulungan mu ke bale mi, bang panintunan da ka ngeni. Pepakit mu kekami ing alang kwenta ing upaya at sikanan mi. Mibaksak ing ekonomiya, mengasara la ding pipagobran, dakal mengalako obra kekami, at siniklaud keng pasibayu, bang manyad milagru uli na ning daralanan mi. Pegmaragulan da ka at inisip ming ing sablang atyu keka ibat mu king sariling kapagalan mi. Akalingwan mi na nung nanu kami ngeni at nung nanu atyu kekami, bat ngan keka at uli na ning grasya mu at pakalulu. Siguru, Ginu, iting kapagsubukan a daralanan mi, yapin ing pakalulu mu, dapot makapanpan mu. Siguru iting virus, metung yang paralan mu, balang dalise at luminis ding kaladua mi, bang makapagbalik ke keka. Mananu sang pauli na niting panalangin, misasametung ke pusu at mitaid king panalangin, manyad keng pakalulu mu at kapaldanan kaniting virus. Sana, Ginu, ilako mu na iting virus king yatu. Ibpa, e ka sasawang manaya kekami. Patawaran yu kami ning e mi pansin at e ke makiramdam king utus mu. Uling megi keng makasarili at akalingwan ming ika ing Dios mi. Yagkas mi ing amanu mu at ipaldan la ring kaladua mi't katawan at ing buung yatu. Iti aduan mi keka, o Ibpa, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie, mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Apung mamakalulu, pakaluluan mu kami. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Lukluk ta pu saguli para king announcement. Sa December 24 po, bisperas ng Pasko, ang misa po natin dito sa shrine ay magaganap sa alas 10 ng gabi. Ang misa po natin dito sa shrine ng December 24 ay 6, 8, 10 ng umaga, 12, 2 and 4 ng hapon. Wala na po tayong misa ng alas 6 ng gabi. Ito po ay ilalaan para sa preparasyon sa Christmas eskwela ng mga kabataan ng ating shrine. Sa December 31, bisperas ng bagong taon, wala din po tayong misa ng alas 6 ng gabi. Meron po tayong misa para sa araw ng Kapaskuhan at Bagong Taon. Ito ay magaganap sa alas 8 ng umaga. Maraming salamat po. Please stand. O ita pu keng Biyernes, December 24, ala ta pung Mass 6 PM. Misa tamu yan, ala yu. In preparation for the Christmas Mass, ne? Itang 10 o'clock PM. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kabang pakanan mu kami king pamangan ning bie, pagkalub ya naman sana kekami ing Espiritu mu, ba keng sunlag king kayang sala, panyatang nang Kristong Anak mu, a kekeng Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. Malugud Apung makalulu, pisiag mu kami na ning banal a krus, ing alang kupas a lugud mu king balen a iniwi mu. Pakiramdam yu pu ding panigapu at panalangin ing balang metung kekami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ning karelang kasal, maglakbe king aliwang lugal, ding mag-exam, ding masakit at miki kapanandaman. Pakalub yu pu ing kaydunan a lalapit dang manigapu kekayu at tanggapan dang mitmung kapasalamatan. Bendisyunan yu la ding imahen, rosaryu, kandila, laru, karelang darala, ban sesan ing lugud da kekayu. Kapamilatan niting bendisyun, iti paganaka da sana ing pangaku da king binyag na ika mu kabud ing karelang luguran at suyuan, at ing Dios mangga man king alang angga. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Apung makalulu, pakaluluan mu kami. Ing Dios mayupayang tutu bendisyunan na kayu ngan, ing Ibpa, Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Kapatad, ing misa meyari ne, mako tamu king kapayapan at king lugud na ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu.